У кого есть желание, можете на отдельном листочке. Все по очереди. Аҟәатәи алицеи-интернат ашҭаҟны даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа ахәыҷқәа рзыҳәан аусмҩаԥгатә еиҿкаан, дара рыблала ирбартә еиԥш аҭагылазаашьа рыман амцарцәагатә машьына, уи иҟанаҵо ацәгьоура ахьыҟалаз аҭыԥ, уи ахҭыс аилкааразын аусура шымҩаԥысуа уҳәа абарҭқәа рзеиҭаҳәан. Первая задача наша была — это популяризация правоохранительных органов, привлечь молодёжь к силовым ведомствам. И возникла идея вместе с коллегами с Министерства по чрезвычайным ситуациям, Министерства внутренних дел организовать такое мероприятие, которое будет интересно детям, не теоретическое, а практическое, где они могут увидеть, как спасатели тушат пожар, как милиционер-криминалист проводит осмотр места происшествия. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҵара аминистрреи ирыӡбаз аус аиаша азыҳәан алҵшәа бзиа змоу акы акәны иԥхьаӡоуп аҿар рааӡараҟны. Сгәы иаанагоит, даара ахәыҷқәагьы иргәаԥхеит, ҳара адуцәагьы ҳгәаԥхеит, избанзар, ауаҩы иԥсҭазаара амашәыр иҭамгыларц, убри аԥырҟәҟәааразы ахәыҷқәа, нас абра аинтернат иҭоу ахәыҷқәа ижәдыруеит, аҩныҟа ицоит, иаауеит, сабшала, шәахьала амҩан ихырҵәома, абри зегьы ишахәҭоу иахьа дара ирзеиҭарҳәеит, анаҩсан лабҿаба иддырбеит. Ахәыҷқәа ргәаҵԥыҳәан иахәаԥшит абри амцарцәара машьына иара ахаҭа, насгьы убри ауас шалыруа дырбеит дара. Цель этого мероприятия — привлечь в наши правоохранительные органы, пригласить на учёбу. Министерство внутренних дел и Министерство по чрезвычайным ситуациям предоставляет целевые лимиты в высшие образовательные учреждения Абхазии, так и России. Агәалаҟазаара бзиа змаз, ирзымҩаԥыргоз, ирзеиҭарҳәоз хшыҩзышьҭрала иазыӡырҩуаз ашкол хәыҷқәа ирзеилымкаауаз иазҵаауан, досу рхазы аналкаақәа ҟарҵеит. Сара избеит зегьы ахәыҷқәа ргәалаҟазаашьа, зегьы шыргәаԥхаз. Ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп иаҳзеиҿызкааз зегьы. Иахьа иаҳбеит амца зладырцәо, аԥсҭазаара амца зладырцәақәо, убри зегь ҳара иаҳбеит ара. Азхазын иалыскааит, исгәаԥхеит иӷәӷәаны абарҭ отпечаток, ну, напашьҭра аныргоз. Сара саԥхьа исҭахуп амца еицәарасы усура сҟаларц. Избаз даараӡа исгәаԥхеит зегьы, именно абри адуқәа иаақәаз амашьынақәа, убри еиҳарак исгәаԥхеит. Иаҳаиҭазҳәоз аҷкәынцәа иаҳа еилдыркааит ишыҟатәу, иҟаҵатәу, ишаҳҵауа. Иаҳдырбақәаз ала сара иаҳа исгәаԥхеит абарҭ амилициацәа иаарҵақәоз атапанчақәа анаҳдырбоз, дара ауаа аныркуа, амашьына ҳәа иақәтәан аскорость зқәу, убырҭ иҟарҵақәоз еиҳарак исгәаԥхеит, амашьынагь дара ртәы исгәаԥхеит, убра абжьқәа иаанаҵо, АМЧС-раагьы ауаа ишрыцхраауа исгәаԥхеит. Иҭабуп идуӡӡан иаҳшәырбаз, иахьа иаҳзаашәҵаз ҳазегьы ҳзыҳәан. Наше мероприятие проводится впервые сегодня в лицее-интернате. Это мероприятие мы будем проводить по всем районам нашей республики вместе с нашими коллегами, молодой командой Ассоциации силовых ведомств, привлекать детишек к здоровому, правильному делу. Аиԥырҵрагьы рҭахӡам, излазбо ала, имҩаԥгатәуп, ҳәарада, ахымҩаԥгашьа здыруазар, сгәы иаанагоит, арыцҳарак ҟаларгьы, иаҳа ибзиан, ибзиан уалҵуеит ҳәа, аӡәи-аӡәи еицхыраара ҟарҵар ауеит, ахәыҷқәа рзыҳәан ари бзиоуп. Анаҩсан иаҭа, ихәҭа ӷәӷәоуп ҳәа сгәы иаанагоит, абыржәы абри апрактикатә иаҳбо анаҩсан имҩаԥгахоит алекциа ҳасабала 10-тәи, 11-тәи рҟынӡа, 10-тәи аклассқәа инадыркны, ҳаԥхьаҟа абри аҩыза апрофессиа алырхырц еиԥш, аҭагылазаашьақәа иаԥҵоу, иарбан иреиҳау аҵараиурҭақәа Урыстәыла ишрыдыркыло, абри зегьы-зегьы, абригьы сгәы иаанагоит, апрофориентациа ҳәа изышьҭоу, убри аусгьы иахьа абра иалаҳагӡоит. Иҟалар ауеит ахәыҷқәа изгәаԥханы убри амҩа лызхуа. Ла иабо хы иаԥсоуп шырҳәо еиԥш, игәныркылаз маҷым, иҟоуп раԥхьаҟа зхатәы занааҭқәагьы алызхыз.